Yie mbuo daaih taux naaiv Janx nyei ndeic daaih yiem naaiv. Janx nyei, Janx Guoqv-Miuh zoux ndeic wuov. Liuz, ninh mbuo gomv jienv nqan liuh naaiv, gomv jienv nqan liuh nziaauc nyei dorngx. Liuz, ninh mbuo zoux ndeic nyei dorngx, nzueic gauh lorz ninh mbuo zoux daaih. Mangc gaax, guaix borngz jienv daaih naaiv loh, borngz taux naaiv daaih ninh mbuo duqv ndongc haaix gorngv nyei maiv hiuv. Ninh mbuo daaih lorz biouv, lorz biouv lorz lai lorz haaix, ninh mbuo zoux duqv dorngx longx gauh nzueic gauh mangc gaax. Ninh mbuo nyei liuh gomv daaih, nongc wuov geh normh gomv daaih mangc gaax, ziex norm nyei mangc gaax, nzueic gauh naaiv. Zoux Yesu yiem nyei dorngx zoux ziangx hiuv jienv naaiv nzueic gauh mangc gaax. Ndiangx la'haaix yaac zuangx jienv nzueic gauh mangc gaax. O, zoux duqv longx haic mangc gaax. Ninh mbuo zoux daaih yaauc gengh nyei mangc gaax. Ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei niaa. Ninh mbuo zoux ziangx bun Yesu nyei, hiuv jienv naaiv ni, gomv jienv liuh la'haaix naaiv, yaac gauh lorqc. Gaax ninh mbuo maaih yinh wuic nyei biauv zoux leiz-baaix la'haaix fai naaiv maaih don longc gauh mangc zeiz nyei lorqc. Naaiv ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei dorngx, maaih don lo haaix zoux hietv nzoih naaiv, maaih cie lo haaix yiem jienv naaiv, nzueic gauh mangc gaax. Deix ninh mbuo nyanc hopv ninh mbuo zoux ziangx hiuv jienv naaiv oix nyanc nyungc lorz, ninh mbuo maaih laanh la'haaix nyei naaiv, hiuv jienv naaiv oc nzueic dingc mangc gaax. Hi. Hello. How are you? I'm good. Good, good. Good to, nice to see you. Nice to see you. Yeah. They have food in here, see. We have food, we have drink. Yeah, look nice right here. Whatever you want to eat, come, okay? This very delicious food they cook right here. Beautiful one. Okay, they have bamboo shoot too. Thank you. Naaiv ninh mbuo maaih ndiangx-yaang lo haaix oc, longc haaix nyungc ndiangx-yaang daaih lorz, ninh mbuo yaang nzoih nzengc naaiv. Haaix nyungc biouv, haaix nyungc biouv, biouv-ndiangx haaix nyungc yaac maaih nzoih oc naaiv. Deix lamh yai lo haaix, deix diuh naaiv ninh mbuo gorngv ทุเรียน nor deix naaiv. Haaix nyungc maaih nzoih lorz, ninh mbuo yaang nzoih daaih maaic nzueic dingc aqv. Deix qiemx zuqc haaix nyungc daaih lorz, okay, daaih lorz ninh mbuo, ninh mbuo maaih nyei lorqc. Mangc gaax, yaang nzoih nzengc nzueic gau. O, haaix dauh qiemx zuqc daaih lorz oc, naaiv yiem ndie Florida oc. Ndie Florida deic. Baac norm mungv heuc nyungc beiv mv jangx zuqc mangc aqv. Ninh jauv-lauh, ninh jauv-lauh. Naaiv nyienc kuv gauh oc naaiv. Mangc gaax naaiv nyei dorn-fun gauh mengh. Aa, houx. Daaih nyei muangx weiv. Diuh naaiv nyungc diuh naaiv. Zuov naaiv, diuh jiex muoz, jai nyei muoz, mv diuh njaamh siqv. Jiex baeqc citv houx. Diuh liouh laah nyungc beiv liouh laah siqv beiv lorqc. Camv gauh lorqc. Diuh ga'naaiv ndiangx deix maaih oix ndiangx. Zuangx jienv. O, ninh guaix ninh camv gauh. O, ndiangx-guaa niaa, ndiangx-guaa. Niaa, ndiangx-guaa nzueic gau ni. Dangh mbuo nor gaeqv norm daaih maaic bun yie mbuo. Mangc gaax nzueic dingc loh zuangx jienv ga'naaiv. ndoih heuc njimv heuc lo haic nyuoqc maaih nzueic dingc lauh naaiv. Naaiv ninh mbuo maaic jienv mauc biouv, mbuo waac mauc biouv. Norm naaiv ລຳໄຍ, norm naaiv mango ມະມ່ວງ, norm naaiv maiv hiuv duqv jiex muoz biouv norm daaih lorqc. Norm naaiv jiex muoz dongh norm daaih lorqc, norm naaiv maiv hiuv duqv haaix nyungc ga'naaiv biouv aqv. Njaaux gauh lorqc, nyanc kuv gauh lorqc, laengz zingh. Naaiv zuangx naaiv ມະມ່ວງ yaac maaih, ມະມ່ວງ yangh, haaix nyungc yangh yaac maaih oc. Nzueic gauh oc naaiv. Gauh, maaih jai nyei. Naaiv gengh se nzueic haic nyei dorngx, mangc gaax nzueic haic nyei ndiangx hlo gauh nzueic gauh i diuh i zungh, i diuh ndiangx yiem naaiv. Mangc gaax, nzueic dingc loh. Naaiv benx gauh gengh se mv zeiz benx mienh nyei mienh nor haih maaih mv deix ga'naaiv. Cie buangv nzengc, jortc nzoih nzengc ndau. Benx haic nyei oc. Naaiv gengh kuh yiem hoc mangc gaax. Deix liuh ni, deix liuh mangc gaax naaiv. Naaiv mbaengx bung wuov deix ມະມ່ວງ ndiangx saah. Zuangx nzoih nzengc gaax nzueic gauh. Haaix nyungc yaac maaih nzoih gaax ndiangx nzueic gauh, cuotv nzoih siaam nzengc, siaam ndaauv gauh. Mangc gaax naaiv, siaam ndaauv gauh nzueic gauh. Wuov deix zuqc gaeqv deix dorh nzuonx. Gaeqv deix dorh nzuonx mingh zuangx mangc gaax cuotv mv cuotv. Gaax naaiv, ong hoc wuov ninh mbuo heuc, ong hoc loc faaux ndiangx wuov dongh naaiv aqv. Ndiev naaiv ມະມ່ວງ ndiangx oc, ndiev naaiv zuangx duqv jangv gau mangc gaax. ມະມ່ວງ ndiangx zuangx cuotv ndiev, zouv huaav jangv gau, zouv huaav nzengc mi'aqv loh. Naaiv ninh mbuo deix buo hmuangv yiem naaiv gaav fangx oc. Ok, thank you, laengz zingh. Nzueic gau, ninh mbuo gengh benx kuh yiem gau, mv zeiz nor zoux mv cuotv naaiv oc. Benx kuh yiem gau se daaih ninh mbuo zoux cuotv naaiv daaih jienh fa'miuh mv baac lorqc, longc zuqc wuov jienh, ganh nyungc janx. Daaih za'gengh benx kuh yiem gau lorqc, haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc, ndau yaac jangv gau. Nyei dorngx dongh naaiv oc, ninh mbuo dorngx yiem lo haic naaiv. Phone number maaih nzoih yiem naaiv naaiv.